Descendiendo ta e delaster video art kinan ku ta parti di e e fotografia number dos ku ta refleha e parti di moveshon, e parti di di en buska, e parti di identidat, e parti di e e forma ku e historia a wòrdu papiá, a wòrdu skibí, a wòrdu interpretá dor di un banda so i e otro banda niun hende no a skucha e hende, e personanan, e e habitantenan di e isla akinan no, kon nan a kombibá ku historia, ku nan famia, ku nan storianan, ku kustumbernan, norma i balornan, sin sa e debido pakiko. Pakiko nos ta biba asina, pakiko nos tin kustumbernan, di unda el a bin, unda e ta bai. I tambe e reflekshoná e e parti idealístiko, no, e parti ku ya, ku loke bo ta wak pafó, bo ta, dus pafó di e isla akinan tambe ta importante pasobra e ta e ta afektá nos akinan riba e isla, pero tambe No por lubida bo esencia eigenlijk. No por lubida ken bo ta y pakiko pakiko bo forma, pakiko bo profil, pakiko bo bo entorno, pakiko bo bo fisico, bo color, bo lenguahe, bo cuminda, bo cultura, bo costumbernan. Anto kon bo ta transmití esaki? Anto bayendo bèk na e parti spiritual, bayendo bèk na e energia, na e spiritu, kon bo ta take care di esaki i kon bo ta bo ta ya bo ta bo ta transkurí dor di bo transmití esaki dor di bo echo, bo bida. I bo bo bida ariba mundo aki. Ariba e isla kinan unda ku nos ta biba den Karibe.